chisa cha Afrika ya mocham twarura sekingese kelege tangani ndete bono tora kwanira abere atatongo igoro y'uburayi bwaito no notice abatanga abarayi abaya yeso kurungu chiri kuriga wataruku by the way ndabwatuka mwise kuligera limo no kurumayaga abarayi baito kurase orogongo rwa usise kuliga lia omobunge we bunge ya borabu gari chinsemo cha Nyamira Ben Momanyi garate nenire andonse agote na watanga mu gusuito tigato support omonto ito tigato tosire omonto ito na eragende igoro galia kuguchaga no Richard Onyonga omobunge okitutu cha South andonse asagote nenere igagote no tanga ya mu gusine ndo toisaneire tokugamba Kenya talikabira chinde chonsi kunya kugamba chonsi lyoka no nintwe no nintu naba Kenya turende omugusi oisaneire no kwa ruchigalia chinsemo cha Nyagesenda ase Moske Fred Matiang'alenge no balenge galia no mo deputy mu governor Okisi County Joash Mangi no bache talba kwa na buya mangi atanga ya bono mu gusine ntundo che tuiwananire tigato cha mu nabarayi korugusine ndo moto amagoro kegima umondo itune ntwagende igoro galia uno timanyiti ase amarorao ase amarorao bunalisha bikirito lyabaguse Global Radio andonsi asole na bera toko kale galia diaspora lakini network ne wadete koruganga na kioro chae umugusi tuisanire toragambe bole na kimuruche na tuisanire abalendo maete bono ndege ndoje kiarasinya kidogo Omoske Matiang'i omuwaziri bobolendi boime Fred Matiang'i Okengo romonyene tarate natebenga yaya nchengo bulinde kerogo ebona bobo kongobole tarate nerate nganche bono akyabantu baminto bono lenne nche natene nirega ansukie tarate lakini abarayi bane bagende kunya kumusuma ngatata ndubwato monto ito utakwande gorogali mete boniga Fred Matiang'i nere tubwate omusacha buli oli gorogali nentoto representative na abagusi korugocha gochega mwaro chekerarenge gali ase wizara yechisemi igalenge okolega asingi yake gima igalenge okora ebintu byake gima gaonchura kigima wizara yechisemi akanyago sukigomba kakabanga is the best performer boliga paka Omoske Uhuru Kenyatta akamuimokere ligoro akamuimokere ligoro kigima akamuimokere mpaka akamwekeruki lyekenene pike igora gali waroche litukulia bashuja kere litukulia kubwati kero mugambi alinge kwigora galia Central Bank of Kenya rosagi agaime yagusi igata betenga omonto ino na amoire gasienene igasienene igoro galia tigakonya komosegese tigakonya komosegese byara tigakonya komobita timanyeti dene mwaro chikero kendeiga ondiga natenete nera gatebanga yayo mete Matiang'i ko president onye tesaini ko banonya ne nakimwamurugete bono umuterenerio oroche bwetundu bale chairman yetundu bale magania onganete mwancho motegereri ayontenga ayana kioroche umugusi iranyarekana bono yabeire igo yabeire ndenga otenene ngoboli ali mugusi boli rochinga toisanere ntunyare boli ntunyare genteke Yamarenje ya masayemo hontebie naki aya marorao naralia asante sana oyo gakorokwa nga Judith Angwenya ontenga ntuisaine na intwe tigatora irali bagilyo tata omwanonka Judith ontenga gabuli umugusine ruisanire onya abande bakugamba abakalenje ne bakagamba abayikoyo bagambira bono ntunkyuruchi tutagambira uno mugusi bono uruche Matiang'i akaba igorogali tiganda raga koroko nga blind abuga ICSL yene CEO yekiombeki ya ICSL gekoligera linga amakonki arigasi ayasebinyoro banya kobakonye galende kiombengere binde byango chebire kabe rada solo nasema karada binde byango chebire hoyakoroko nga blind awatebanga Number 1 abagambi baituguika batige okwegimelia nobo chai ritangani Nyasaye nere ogochora umurai na inde igo ogochora umurai omosera wekanyete na inde omwirogete igwa oya tanga blay na ontengera homonto ogochora omugambi talintwe mondo rachoro omugambi omuya no lyokorokunga Nyasaye abagusi Global Radio. Yes. Yokoranga ya butokireke egima oyuga korokwa nawe tengo yakorokwa nga blay niga gontebinga
umurayo muya yeso ogochora tikanga ndarrango ndega iga akoroka nga spin kawantenga pamoja Judith na kororire na somire yao oyakoroka nga kahambo toisanire kambo favor akontenga umugusi nere nabakugamba oisanire kegima abagusi Global Radio neroyo Yes. Yes. Ahena kioro chigo bono tuisanire bonera bangote birego tuisanire Yes. Asante sana. All right. Wasodo yuga kurukwanga Walter Mukaya kurugale chinsemo cha Qatar eragota yanga by the way umugusi geisaine nende andake asinge ncho amatianyaire kiruke nene guruga lumetona benga nere captain okorana kibindu byonse byokora kanasi wizara chine nere yani bono igurali iganda gusu nabira benga nere engencho ekogeranga ataraso kanda atebenga ngubuli arekeru lakini amankubuliga no chabara ingonya goteba bale kuruga iga bakonya kumubete byara kemanga mondo ito utakubulia togusire abantu bamendo tuisanire mugusinero isanire aragambe bebe tutosana tu anya chana temete gendeke lakini amugusi by the abagusi mwisi waka mwisi kolengera libuye kurumeka mwinyole buya bagusi ba let down unutima itinga bonigaro tuisanire umuntu itawori arate no umugusi otenga bono tike tumusugumenere rende ndegoroga nto ato represent 0753241889 nabuko maninja senchera yabene kigma urwe ebirengere libyao and by the way muroche akina Silvano Sosoro
Silvano Sosoro ino mobunge bwensemo ya South Mogirango rebotambe gakunya kolima Matiang'i ngakinerate betenga Matiang'i taisaini yani orabe no nyane chairman yetu ndubali ene mwisondeganira nagari aso mutandao yo Facebook agatanga Matiang'i wono tigate unya kungaina abantu elieta liringa omonto itolirisire gakonya ibintu bunebyo lakini aya samarorao ahebuna lishabekire turi abaguse Global Radio ayo monyene na kioroche umugusi tuisanire turarambe ase ense ya Kenya ngizo tabwate bonoroche no gusi yitoga bedano gusi yete yabere gusi yabere gendeki yabona ase ya Kenya moche state house nyabetega iga status lodge ga mugusi oro isoko banye Matiang'i ga ona ocha konya kobera ga iga ora Nairobi ga gochaga mwae ga gusi yitoga iga nento tororekana lakini aye asamarorao na kioroche by the way tete kuja ukwada magiti kanda rango yongoyo azipora Haron akorolira goti kanda rango abagusi Global Radio. Yes umwane edu neroyo wakire se pipeline ando abokire na wewe wende tego data alo kiro paralita ni datang dia somo jadara kote tuisalere kote na itongo rubotore ke satu ne bisa kuvinda vikoro kwa satu nikitota gambe ugambi ukoje ngoro nyomba yes ugusikara kwa to mondo mwagoka bako unafika kujinde kikobora koto ugambi ugoja na ugoja yes Vaminto Aedu Gizo 2002 2002 Ndete korako boli kwanza Aedu 2002 mugusio mindo na tenete korogeke boli togesacha sana Asante sana. Right. Okay. Mbia baro sana. Alright, oyagoro kunga Edwin Ratemera watanga boli. Actually, tindanyora monto kontenga ya mogusitara isana. Tindanya monto kontenga mogusindora isana vya ndo jigero monta gatanga ya lakini mwisi wake sabu ya 2000 tunonyo to match. Yani metege dokeri asini nanye bindo bitege ta asigetiga kurugari urupa gocha bindo bikamachiko bangambia sari kenchira gete. Angontu agamete. Lakini nwisi wake sabu ya nonekere ebinde byarenge gokorwa. Kera chikura chiyageto actually umugambi korusiye bagusibange mbamwakere dokura yo atemetinga irato ke to atainga tuisanire bagusinto tukukebuli una kabira chini chiko tukuka chiasugumo yo mwabo chamubwata buli chamolini umote bakoika 0753241889 yonere namba yetu studio kigom nabo kugamba nenchige ya maseya moya kuruka ngembizi no mugati James Matena kuruga ya chinsema cha Kitengela Park View Place as usual na my lovely wife Abigail and our juniors susikerwali ruma white na korolire wewe gosoiri mabo Powell Lombati Jones Mbundi Bernard Ndege Boniface Agostino Phyllis Lina Sheila Kemto Molemerelia Esuti Yetuani Onsari Extinguisher Eva Bisase Nyanaro Damaris Kingo Inabonsi
obatabiri basoime iyo morobiro ase chinga kibune chiga ningoro che Vanessa Kerry Ogembo Dennis Onyego na korokurugale chinsemo cha Michigan kurugale chinsemo cha Michigan torarara ondigeretiga kigima asante sana. Na wati mwancho matikere na bukwenda gali sinsemo ya YouTube. Actually na wati ngalero I'm looking for only 10 subscribers. Akinembi zinomo gate gazi pora Haron tafadhali togende galia. Ligeli taba gusi Global Radio kunigali subscribe unsalia. Monge binte ebyo. Ndo chikakuru kunga Bernard Monyoncho. Asante sana. Na korenga you are already subscribed na korere gabo. Ngochinde kuligere liambare wali ba subscribe la singa kibune chiga. Lakionyo kolega sinsemo ya Facebook tafadhali. A humble request. Skagalia katika sehemu ya YouTube oligaliga bwa channel yetu ya Bagusi Global Radio so support ya siniga kuniga bwa anda kusabu subscribe karwa kuniriga bwo togende AM basi bono mwancho matete kanda aminyoka chiduka kidogo nkwira nande osange birengero libyawo ndo chigana chideka M33 ne yamucha butukirigore chinsa isano cha abono mambia chinsa cha Afrika ya moja. Asante sana.